Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina wa maulana Muhammadin. Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri. Wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pengerusi majlis, alim ulama, tuan-tuan imam, hadirin hadirat, muslimin muslimat, insyaallah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul, kata Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, katakanlah wahai Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, kalau kamu memang betul cintakan Allah, fattabi'uni, ikutilah aku. Maka syarat cinta kepada Allah, mustilah cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah tajuk kita petang ini, cinta Rasulullah meraih cinta Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab bila percaya kepada Allah, Yahudi pun percaya kepada Allah, Nasrani pun percaya kepada Allah, Sabi'un pun percaya kepada Allah. Maka manakala mereka mengatakan kami percaya kepada Allah, bahkan orang musyrik pun percaya kepada Allah. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard, kalau kamu tanya kepada mereka siapa yang menciptakan langit dan bumi, la yaqulunna Allah, mereka berkata yang menciptakan langit dan bumi ini Allah. Wala in sa'altahum man anzala minas samaa'i ma'a, siapa yang menurunkan air dari langit, mereka akan menjawab Allah. Wala in sa'altahum man khalaqahum, kalau kamu tanya siapa yang menciptakan kamu daripada tanah, membuat kamu ada yang sebelumnya tiada, kemudian merubah kamu menjadi tiada, innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun, maka mereka semua akan berkata Allah. Tapi manakala ditanya, percayakah kamu kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka berkata kami tak percaya kepada Muhammad. Kami percaya pada Allah, kami cintakan Allah, tapi untuk ikut Muhammad kami tidak mahu. Maka turunlah ayat, qul, katakan kepada mereka ya Muhammad, in kuntum tuhibbunallah, kalau betul kamu cinta kepada Allah, fattabi'uni, ikutilah aku. Maka syarat cinta kepada Allah, mestilah mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beginilah sambutan masyarakat Sijangkang terhadap Ustadz Abdul Somad. Bagaimana kiranya kalau yang datang tu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Abdul Somad yang jauh di bawah level Nabi, sahabat Nabi, tabi'in, tabi'in, imam mazhab, kemudian pengikut para imam-imam, tuan-tuan guru, sampailah di bawah. Abdul Somad datang, bodyguard keliling. Bagaimana kalau yang datang itu Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Oleh sebab itu mengapa masyarakat cintakan ulama, cintakan tuan-tuan guru, cinta dan sayang kepada ustaz? Kerana Nabi mengajarkan al-ulama warasatul anbiya. Ulama adalah pewaris para nabi-nabi. Nabi tak ada meninggalkan istana yang megah. Nabi tak ada meninggalkan kerusi daripada emas. Nabi tak ada meninggalkan perhiasan berlian, intan, permata. Yang ditinggalkan Nabi, taraktu fikum amraini, aku tinggalkan pada kamu dua perkara. In tamassaktum bihima, kalau kamu pegang yang dua perkara ini, lan tadhillu abada, kamu tak akan sesat untuk selamanya. Kitabullah Al-Quran wa sunnati, dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila ingin meraih cinta Allah, maka satu-satunya jalan adalah mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dibuat Nabi, cakap Nabi, langkah Nabi, janggut Nabi, jubah Nabi, senyum Nabi, cara Nabi makan, macam mana Nabi minum,
itu disebut dalam Islam dengan sunnah. Ma udhifa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam min qaulin aw fi'lin aw taqririn aw sifati khalqiyatin wa khuluqiyatin min ba'di bi'satihi ila wafatihi sallallahu alaihi wasallam. Qaulin cakap, fi'lin perbuatan, takririn diam, sifati khalqiyatin fizikli Nabi, wa khuluqiyatin akhlak Nabi. Bahkan diamnya Nabi pun, cakap Nabi, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Maka dan sahabat Nabi menghafaz, mengingat, dihafazlah hadis-hadis Nabi ini. Apa kata Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti? Hafiztu mi'atai alf hadis. Aku hafaz 200.000 hadis. Law wajadtu aktsara min dzalika la hafaztuha. Seandainya aku dapat hadis lebih banyak daripada itu, tentulah aku akan menghafaznya juga. Adapun hadis yang ada dalam kitab Sahih Al-Bukhari 7.275 hadis. Imam Bukhari bernama Muhammad, anak Ismail, anak Ibrahim, anak Al-Mughirah, anak Bardizbah Al-Bukhari. Bukhari saat ini Bukhara, Uzbekistan. Pergi selama 16 tahun. Dari mula Makkah pergi ke Madinah. Suatu malam dia pun bermimpi. Dalam mimpi itu dia mengipaskan kipas, menghalau lalat-lalat. Selepas itu dia bertanya kepada ulama, Tuan Guru, malam tadi aku bermimpi menghalau lalat dengan kipasku. Apa makna mimpiku itu, wahai Tuan Guru? Apa jawab Tuan Guru Imam Al-Bukhari? Makna engkau mengipas lalat itu adalah engkau menghilangkan hadis-hadis palsu daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab ada hadis palsu yang dibuat Syiah, ada hadis palsu sebab pertikaian konflik antara mazhab. Sayati rajulun min ummati adarru min iblis ismuhu Muhammad bin Idris. Ini tentulah hadis palsu dibuat oleh orang yang tak suka kepada Imam Syafi'i. Sayati rajulun min ummati, ada seseorang lelaki akan datang dari tengah umatku, adarru min iblis, lebih berbahaya daripada iblis. Ismuhu Muhammad bin Idris, namanya Muhammad bin Idris. Hadis palsu yang dibuat oleh pengikut mazhab Hanafi ekstrim yang terlampau cinta tapi taklid buta sampai membenci kepada Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Sebab Imam Syafi'i imam yang baru datang. Imam Hanafi meninggal tahun 150 Hijrah, lahirlah Imam Syafi'i di Gaza. Sebab manakala selepas itu 204, Imam Syafi'i bersinar cahayanya. Saat itu reduplah pengikut mazhab Hambali. Maka datanglah pengikut-pengikut yang fanatik membuat hadis-hadis palsu untuk memusuhi Imam Syafi'i. Maka bermimpilah Imam Al-Bukhari. Apa makna mimpi itu? Engkau akan menghilangkan hadis-hadis palsu. Betul, hadis yang dihafaz oleh Imam Al-Bukhari sebanyak 600.000 hadis. Yang sahih-sahih saja 300.000 hadis. Jadi kalau begitu yang 300.000 lagi hadis maudhu', hadis palsu, hadis yang dibuat oleh manusia. Padahal Nabi sudah mengancam, man kadzdzaba alayya muta'ammidan, sesiapa yang berdusta kepada aku secara sengaja, dia dengan sadar, dia dengan tahu, dengan penuh pengetahuan, tapi dia buat juga hadis palsu, faqad falyatabawwa maq'adahu minan nar, maka siapkanlah kerusi tempat duduk daripada neraka jahanam. Begitulah cinta mereka kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ditulislah kitab. Hari ini bila kita belajar, ustaz, tuan-tuan guru kita akan berkata hadis Imam Al-Bukhari, riwayat dalam Sahih Al-Bukhari. Selepas itu datang pula Sahih Muslim. Tidak hanya cakap Nabi, bukan hanya sabda Nabi, bukan hanya kata-kata dari mulut Nabi, tapi perbuatan Nabi pun disebut juga dengan hadis yang kita ikuti sampai hari ini. Bagaimana Nabi mengangkat takbiratul ihram. Satu hadis mengatakan hatta yuhadhi baina mankibaihi. Nabi mengangkat tangan sehingga kedua bahunya. Tapi ada pula hadis satu lagi berkata baina udhunaihi,
sampai kepada telinganya. Bagaimana Nabi manakala dia mengucapkan salam, Assalamualaikum warahmatullah. Sahabat yang menjadi makmum di belakang berkata, Ra'aitu bayadha khaddaihi. Aku nampak, mataku melihat putih pipi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manakala Nabi naik ke atas mimbar, Nabi naik mengangkat tangan. Ketika dia sedang khutbah Jumat, ada seorang lelaki di pintu berkata, Ya Muhammad, halakatil amwal. Wahai Muhammad, binasa sudah kambing kami mati, unta kami mati, kering sebab hujan tak turun, tanaman pun sudah banyak yang mati. Nabi mengangkat tangan seraya berkata, sambil berkata Nabi, Aghithna, aghithna, aghithna. Turunkan hujan ya Allah, turunkan hujan ya Allah. Apa kata sahabat Nabi melihat Nabi mengangkat tangan di atas mimbar sampai kami nampak bayadha ibtaihi, lengan Nabi itu besar bajunya. Manakala tangan diangkat ke atas, turun lengan baju ke bawah, nampak kami sampai putih ketiak Nabi. Sampai sekecil itu pun diriwayatkan. Manakala Nabi sedang minum, datang lalat masuk ke dalam tempat air minum. Apa kata Nabi? Idza dakhala adh-dhubabu fi ina'i ahadikum. Bila ada lalat yang masuk ke dalam tempat air minum kamu, ke tempat bejana kamu, falyughmishu, maka celupkanlah lalat itu ke dalam. Fa inna fi ihda jinahihi da'an. Pada salah satu sayapnya ada penyakit, wa fil ukhra shifaan. Tapi pada sayap satu lagi ada ubat dari segala ubat. Langkah Nabi, bagaimana Nabi? Nabi sebelum keluar pagi membuka pintu, sahabat sudah menunggu menengok. Kira-kira Nabi bila keluar pintu, mana kaki yang dulu dia langkahkan. Bila Nabi akan masuk ke dalam toilet, maka mereka memandang dulu mana langkah kaki Nabi terlebih dahulu. Apa yang Nabi baca, apa yang Nabi cakapkan. Itulah manakala salat tarawih. Malam pertama Nabi keluar, sahabat ikut. Tak ada Nabi suruh, tak ada Nabi panggil, tak ada Nabi buat jemputan. Ramai-ramai ke masjid Ramadan, tak ada. Manakala malam kedua Nabi sembahyang bersendirian, ramai lagi orang datang. Malam ketiga mereka sudah ramai tapi Nabi tak keluar dari rumah. Sampai pagi, tak ada satu pun mereka mengetuk pintu memanggil Nabi. Tapi kemudian esok hari apa kata Nabi SAW? Khiftu an tufrada alaikum. Aku malam tadi tahu bahawa kamu sudah beramai-ramai menunggu. Kenapa engkau tidak keluar ya Rasulullah? Khiftu an tufrada alaikum. Aku takut, aku khawatir. Bila aku ikut sembahyang bersama kamu, itu akan menjadi kewajiban dan memberatkan kamu. Sebelum Nabi salat mengatakan, laula an asyqa ala ummati. Kalau tidak memberatkan bagi umatku, la amartuhum bis-siwak. Hendaklah kamu bersiwak menggosok gigi qabla kulli salah. Setiap solat, solat subuh, solat zuhur, solat asar, solat maghrib, solat isya, solat tahajud, solat witir, solat du'a. Maka semuanya bersiwak. Maka semua perbuatan-perbuatan Nabi diikuti oleh sahabat. Begitulah cinta mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian ada diamnya Nabi. Diamnya Nabi itu pun tanda bahawa dia mendapatkan wahyu. Ada binatang namanya dhab. Bentuknya di negeri Melayu ni sama dengan biawak. Tapi dhab di Jazirah Arab hanya memakan daun-daun saja. Sedangkan biawak di tempat kita memakan bangkai. Maka bila ada orang mengatakan dhab itu sama dengan biawak, bukan. Dhab hanya memakan daun, hanya memakan lumut, hanya meminum air saja. Tapi dia punya umur yang lama, tahan, panjang, kuat di tengah gurun pasir. Manakala Nabi dibuat satu jemputan, lalu diberikan kepada Nabi binatang dhab ini. Nabi hampir saja memakan dhab itu. Lalu kemudian seorang sahabat berkata, Innahu la dhabbun. Ya Rasulullah, sesungguhnya yang akan engkau ambil itu adalah dhab. Fa'amsaka. Kemudian Nabi diam dan tidak meneruskan. Tapi ada sahabat Nabi yang memakannya. Manakala sahabat Nabi memakan, Nabi diam. Diamnya Nabi itu mengandung makna bahawa memakan binatang dhab itu hukumnya mubah. Boleh. Bila Nabi suruh, kuat perintahnya, wajib. Bila Nabi suruh, perintahnya tidak kuat, sunnah muakkadah. Bila Nabi suruh, perintahnya tidak kuat, sunnat. Bila Nabi larang, perintah larangannya kuat, haram. Bila Nabi larang, tapi tidak kuat, makruh. Nabi tak suruh, Nabi tak larang, mubah.
Inilah tentang masalah memakan dhab. Nabi tak ada perintah, Nabi tak ada larang. Diam Nabi. Diamnya itu pun ada wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sahabat Nabi, selepas sahabat tabi'in, bila disebut kata sahabat, Aisyah pun sahabat, Abu Bakar pun sahabat. Tapi kita orang Melayu akan berkata, Aisyah itu bukan sahabat, Aisyah itu isteri, Abu Bakar itu bukan sahabat, Abu Bakar itu mertua. Bila dipakai ilmu nasab, memanglah ini isteri dan mertua. Tapi bila dipakai guna ilmu hadis, maka makna sahabat adalah 3. Man laqiyan Nabi, orang yang berjumpa dengan Nabi. Wa amana bihi, percaya kepada Nabi. Wa mata alal Islam, dan mati dalam keadaan Islam. Berapa jumlah sahabat Nabi yang hidup semasa Nabi? Jumlah sahabat Nabi yang hidup bersama dengan Nabi, yang pernah menengok Nabi, yang pernah bersalaman dengan Nabi. Ada yang masa haji wada hanya memandang Nabi sahaja. Dari bawah bukit Jabal Rahmah, menengok Nabi ke atas. Maka semuanya, kata Imam Abu Zur'ah, 114.000 orang. Itulah jumlah sahabat Nabi semua. 114.000 orang. Tapi yang ada biografinya, yang ada sejarah hidupnya, yang ada disebut nama-namanya, di dalam kitab Al-Isti'ab fi Ma'rifatil Ashab, di dalam kitab Usudul Ghabah fi Ma'rifatis Sahabah, hanya 12.000 sahaja. Apa maknanya? Ada lebih 100.000 sahabat Nabi yang tidak masyhur, yang tidak popular, tapi mereka disebut Allah dalam Al-Quran. As-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar. Mereka yang dulu masuk Islam dari kalangan muhajirin dan ansar. Yang pindah dari kota Makkah ke Madinah, muhajirin. Yang menunggu di Madinah memberikan pertolongan dan bantuan, ansar. Apa mereka itu, kata Allah? Radiyallahu anhum. Mereka diridai Allah Subhanahu wa taala. Itulah manakala kita sebut Sayyidina Abu Bakar ini Siddiq radhiyallahu an, Umar bin Khattab radhiyallahu an, Uthman bin Affan radhiyallahu an, Ali bin Abi Talib radhiyallahu an. Walaupun setengah orang ada mengatakan Ali bin Abi Talib karramallahu wajhah. Mengapa disebut karramallahu wajhah? Mulia wajahnya. Karena wajahnya tak pernah bersujud kepada Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Taghut, Naham. Sebab dia masuk Islam sebelum akil baligh. Nabi dapat wahyu umur 40 tahun. Beza umur antara Nabi dengan Sayyidina Ali 30 tahun. Manakala Nabi dapat wahyu umur 40, maka umur Sayyidina Ali manakala itu berumur 10 tahun. Budak umur 10 tahun belum akil baligh. Maka bila ada yang berkata, siapa sebenarnya yang pertama kali masuk Islam? Ada yang menjawab Abu Bakar. Ada yang mengatakan Sayyidatuna Khadijah. Ada yang mengatakan Sayyidina Ali. Ketiga-tiganya betul. Sebab lelaki pertama dewasa yang masuk Islam, Sayyidina Abu Bakar. Perempuan yang pertama masuk Islam, Sayyidatuna Khadijah. Anak kecil pertama yang masuk Islam, Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Maka inilah beza kita dengan Syiah. Semua ahlu sunnah mengatakan bahawa sahabat-sahabat Nabi itu udul. Kullus sahabah udul. Semua sahabat radhiyallahu anhum. Tapi Syiah na'udzubillah berkata tidak. Sebab bagi mereka sahabat-sahabat ini menderhaka melawan Rasulullah SAW. Maka mereka mengatakan Abu Bakar laknatullah alaih. Na'udzubillah. Maka akhir zaman semakin besar cabaran. Siapa yang dapat mengatakan cinta kepada Allah, mesti cinta kepada Rasulullah, cinta juga kepada sahabat Nabi. Maka ahli sunnah mengajarkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Wa ala alihi, keluarganya. Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Husain, Sayyidatuna Fatimah. Wa ashabihi, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman. Kita tidak membeza-bezakan. Kita sayang kepada keluarganya, kita juga cinta kepada sahabatnya. Kenapa begitu? Sebab Nabi berpesan, "Lau anfaqa ahadukum mithla Uhudin zahaban." Seandainya ada di antara kamu yang bersedekah emas sebesar bukit Uhud, ma
Tidak sampai setengah tapak tangan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. La tasubbu ashabi. Jangan kamu maki sahabatku. La tasubbu ashabi. Jangan kamu sumpah serapah caci maki sahabat-sahabatku. Kerana mereka berjuang di saat susah. Sedangkan kamu bersyahadat di saat senang. Mereka berjuang di saat sempit. Sedangkan kamu beriman di saat lapang. Mudah-mudahan walau kita tak berjumpa dengan mereka, InsyaAllah kita akan bersama dengan mereka dalam surga Jannatul Firdaus. InsyaAllah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Tapi dengan syarat. Apa syaratnya? Kata Nabi SAW. Al-mar'u ma'aman ahab. Orang akan selalu bersama dengan siapa yang dia cintai. Datang seorang sahabat berkulit hitam, legam, budak, miskin, susah, hamba sahaya. Memeluk Nabi sekuat-kuatnya. Kata Nabi, kenapa awak peluk saya kuat betul? Kata dia, aku susah, budak, hamba sahaya, tidak mulia, bukan Quraisy. Tak mungkin aku bersama dengan engkau di surga nanti ya Rasulullah. Apa jawab baginda? Al-mar'u ma'aman ahab. Orang akan bersama dengan siapa yang dia cintai. Kalau cinta kepada Nabi, kita pun akan bersama dengan dia. Maka jamaah yang ramai ini adalah bukti nyata cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Ustaz Abdul Samad dimuliakan, diberi kerusi, diberi hambal, disambut dengan nasyid. Kenapa? Sebab Abdul Samad yang disampaikan ayat-ayat Allah, yang engkau katakan sabda Rasulullah, yang engkau cakapkan adalah baginda fatwa para ulama. Seandainya engkau keluar daripada itu, maka kami pun tidak memuliakan engkau. Oleh sebab itu maka apa tanda cinta kepada Nabi? Man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi. Bukti cinta kepada Nabi banyak menyebut-nyebut dia. Tapi menyebut Nabi tak sama dengan menyebut orang. Menyebut Nabi tak sama dengan menyebut manusia biasa. Bagaimana adab, akhlak menyebut Nabi? Maka ketika turun ayat A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah berselawat, malaikat berselawat. Ya ayyuhallazina amanu, hai orang beriman, sallu alaihi, berselawatlah kepada dia. Wasallimu taslima. Sahabat beramai-ramai datang, ya Rasulullah, mengucapkan salam kepada engkau, kami semua tahu. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Habiballah. Assalamu alayka ya khaira khalqillah. Assalamu alayka ya safwatallah. Tapi mengucapkan salawat kami belum tahu. Bagaimana cara mengucapkan salawat ya Rasulullah? Maka Nabi mengajarkan, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ada 5 salawat yang ada dalam Sahih Bukhari, ada dalam Sahih Muslim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Dan beberapa bentuk salawat yang lain. Adapun salawat nariyah, salawat munjiyah, salawat al-fatih, itu adalah salawat yang dibuat oleh para ulama. Ratib al-haddad, ratib al-attas, syair burdah, syair barzanji, syair diaul lame, syair dibai, itu semuanya isinya adalah salawat yang dibuat oleh para ulama. Bolehkah membuat salawat? Boleh. Mana dalilnya? Ketika Nabi bangkit daripada ruku', Sami Allahu liman hamidah. Nabi biasa mengajarkan Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Tapi manakala suatu ketika Nabi sembahyang, Sami Allahu liman hamidah, seorang sahabat membuat doa sendiri yang dia susun dengan kata-kata ayat dia sendiri. Apa kata dia? Alhamdulillahi hamdan tayyiban katsiran mubarakan fi. Alhamdulillahi hamdan tayyiban katsiran mubarakan fi. Selepas sembahyang Nabi bertanya, siapa yang membuat doa itu tadi? Tak pernah aku ajarkan. Sahabat ini mengaku, aku yang membaca itu ya Rasulullah. Aku yang membuat doa itu wahai baginda, wahai Rasulullah. Apa jawab Rasulullah? Futihat abwabus sama. Terbuka pintu-pintu langit. Nazalat malaikah. Turun malaikat. Bid'un wasalathuna malakan. 30 sekian malaikat turun. Yatabadarun. Mereka berlumba-lumba ingin mencatat, menulis doa yang kau baca. Itu maknanya boleh membuat doa selama doa itu tidak bercanggah dengan Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Apa kata Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab Fathul Bari, Syarah Sahih Al-Bukhari? Jawazu ihdatsi dzikri fi shalah ma lam yukhalif bis sunnah. Inilah dalil boleh membuat zikir dan doa dalam sembahyang selama zikir dan doa itu tidak bercanggah dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kita dengar ada salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliq wal khati lima sabaq nasiril haq bil haq yahdi ila siratikal mustaqim. Ini dibuat oleh para ulama. Asar pukul 4.23. Maknanya kita stop ke bila masuk waktu azan, kita rehat sekejap. Lepas tu saya akan teruskan menjawab. Oh, baik. Muslimin, muslimat sekalian. Pada petang ini akan melancarkan kutipan derma. Tujuannya pertama, program pembangunan Pondok Modern Darussalam. Ini termasuk tanda cinta kepada Nabi. Jadi kalau ada tanda cinta kepada Nabi, RM2 tak masuk surga. 2. Program pembangunan Sriti Sijangkang. 3. Program pengimarahan masjid tabung tersebut akan diedarkan oleh ahli jawatan kuasa bertugas. Semoga dharma tuan-tuan dan puan-puan akan menjadi amal jariah yang akan berkepanjangan insyaAllah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Man ahabba syai'an. Siapa yang cinta kepada sesuatu, maka dia pasti akan berkurban. Fasalli li rabbika wanhar. Amal badan sudah. Sembahyang amal badan. Berzikir amal badan. Baca Quran amal badan. Mendengar tazkirah amal badan. Tawaf amal badan. Sa'i amal badan. Tapi ada amal bukan amal badan. Wakaf, infak, sedekah, wasiat, hibah, zakat, ghanimah. Wakaf, infak, sedekah, wasiat, hibah, ghanimah, wakaf, zakat, infak, sedekah. Ini semua adalah amal-amal harta. Dan bila Allah menyebut amal harta dengan amal badan, cuba kita tengok dalam ayat. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Mahukah kamu aku tunjukkan suatu perniagaan yang dapat menyelamatkan kamu dari azab Allah? Apa dia? Tu'minuna billah. Kamu beriman kepada Allah. Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum. Berjuang menolong agama Allah dengan harta dan nyawa. Allah tak sebut nyawa, tapi Allah sebut harta dulu. Sebab bila datang pembunuh berkata, awak nak bela diri atau harta? Orang pasti akan berkata harta. Berapa kali bomba sudah datang, ingin menyelamatkan kebakaran. Mereka berkata, puan-tuan keluar dari rumah, keluar. Sebab ini ada api besar. Semua orang di dalam menyelamatkan emas dia, cincin dia, rantai dia, surat tanah dia. Itu menunjukkan orang lebih sayang harta daripada nyawa. Oleh sebab itu, bila ada orang dikatakan, mari sembahyang, dia siap. Mari berzikir, dia siap. Mari baca Quran, dia siap. Mari menderma, sakitnya pun datang. Mudah-mudahan kita termasuk yang beramal dengan harta, nyawa, badan, mata, telinga. Termasuk umat Muhammad yang cinta kepada Nabi dan syariat Nabi insyaAllah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Dah masuk waktu. Apa tanda cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Memperbanyak solawat kepada dia. Inna salatakum ma'rudatun alayya. Salawat kamu dari si jangkang dibawa sampai ke Masjid Nabawi, dibawa sampai ke makam Nabi. Sahabat itu bukan hanya mendengar saja, tapi sahabat juga berfikir. Apa kata mereka? Kaifa salatuna ma'rudatun alaika wa qad arimta. Bagaimana mungkin salawat kami dibawa ke makam engkau padahal engkau sudah mati, sudah dimakan cacing tanah. Apa jawab baginda? Apa jawab Nabi? Innallaha harramal arda ajsadal anbiya. Allah mengharamkan tanah
memakan jasad para nabi. Percayakah Ustaz Abdul Somad jasad nabi tak dimakan cacing tanah? Percaya. Berapa peratus? 1000% percaya. Mana buktinya? Berapa banyak makam-makam kuburan yang digali. Bukan nabi, bukan ulama, manusia biasa. Tapi tidak dimakan cacing tanah. Hanya kerana penghafaz Al-Quran, imam masjid, apatah lagi baginda yang amat sangat mulia. Api tak memakan kulitnya. Cacing tanah tak memakan jasadnya. Tanah tak menghancurkan kain kafannya. Ketika terjadi banjir besar, air sampai ke bawah Bukit Uhud. Bukit Uhud di belakang Masjid Nabawi. Datang air besar. Lalu kemudian makam Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib, nampak ujung kaki Hamzah. Diceritakan dalam kitab Al-Bidayah wan Nihayah. Ditulis oleh Imam Abul Fida Ismail Ibnu Katsir yang menulis tafsir Al-Quranil Azim. Ahli hadis terpercaya, mazhabnya Syafi'i, akidahnya Asy'ari. Pada masa Khalifah Umar bin Khattab, nampak kaki Hamzah bin Abdul Muttalib masih berdarah. Bukti janji Allah. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Jangan kau katakan mereka mati. Bal ahya. Mereka hidup. Walakin la tash'urun. Tapi Umar bin Khattab tidak ingin menimbulkan fitnah. Nanti masyarakat yang tidak mengerti hukum akan menyembah, akan mengambil darahnya, akan menimbulkan fitnah. Maka Umar bin Khattab memerintahkan kepada tabi'in supaya menimbun kembali makam Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib. Cuba kita hitung berapa tahun masa Nabi Muhammad menjadi pemimpin 11 tahun. Hamzah meninggal perang Uhud tahun ketiga. 11 kurang 3, 8. Maknanya Nabi meninggal 8 tahun. Hamzah sudah ada dalam tanah. Naik Abu Bakar Siddiq 2 tahun. 8 tambah 2, 10 tahun Hamzah sudah ada dalam tanah. Naik Umar bin Khattab, artinya apa? Lebih 10 tahun tidak dimakan cacing tanah. Hamzah manusia biasa. Apalagilah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, ini semua adalah iktibar pelajaran. Allah berjanji dalam Quran, sanurihim ayatina fil afaq. Kami akan tunjukkan ayat-ayat kami, tanda-tanda kekuasaan kami di atas langit, di atas matahari, di atas bulan dan bintang gemintang. Hatta yatabayyana lahum annahul haq. Sampai jelas kepada mereka bahwa yang dibawa oleh Muhammad SAW ini adalah hak, adalah kebenaran. Wa fi anfusikum, tapi dalam dirimu. Afala tubsirun. Kenapa kamu tidak perhatikan apa yang terjadi dalam dirimu? Makna dalam dirimu adalah dalam diri manusia. Ada yang tak hancur. Ini semua bukti mukjizat. Nabi Muhammad SAW meninggal, tapi apa yang dia cakap, apa yang dia sampaikan, mukjizat Nabi Musa sudah berakhir. Terbelah Laut Merah, tak nampak lagi. Mukjizat Nabi Isa sudah berakhir. Orang mati yang dihidupkan lagi dengan izin Allah, tak ada lagi. Tapi mukjizat Nabi Muhammad SAW, Al-Quran masih ada sampai hari ini. Dan orang yang mati tidak makan cacing tanah pun sampai hari ini ada. Maka ke depan yang percaya kepada Nabi Muhammad SAW adalah orang-orang yang berilmu pengetahuan. Orang-orang yang punya visi masa depan. Orang-orang yang punya pengetahuan. Tidak hanya memahami fiqh, Quran, hadis, akidah. Tapi juga mereka yang memahami matematik, sains, scientific, medical. Semua orang yang memahami ini, maka dia akan menjadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tinggal lagi bagaimana kita mewariskannya kepada anak cucu kita di masa akan datang. Hari ini kita bersyahadat, beramai-ramai kita menunjukkan kita beriman. Tak hanya sayang kepada Nabi, tapi kepada ulama pewaris Nabi pun kita sayang. Bagaimana jubah Nabi kita ikut, bagaimana janggut Nabi diamalkan, bagaimana membina rumah masjid tempat ibadah seperti yang dicontohkan Nabi kita ikutkan. Tapi bagaimana anak cucu kita di masa akan datang, apa yang kita tanam hari ini, itulah yang akan kita tuai 20-30 tahun yang akan datang. Apa yang kita semai hari ini, itulah yang akan kita cabut esok pagi. Oleh sebab itu, man yazra' yahsud. Siapa yang menanam, dia yang akan menuai. Maka ini pelajaran penting bagi kita bersama.
Kalau memang betul kita cinta kepada Nabi SAW, apa pengorbanan kita? Apa yang sudah kita berikan untuk agama Allah Subhanahu wa taala? Allah berjanji, "In tansurullah", kalau kau tolong agama Allah, yansurkum, maka Allah akan menolong kamu ketika tiada siapa boleh menolong. Yauma yafirrul mar'u min akhihi, saudara kandung tak boleh menolong. Wa ummihi, emak kandung. Wa abi, ayah kandung. Wa sahibatihi, istri. Wa bani, anak. Semua tak boleh menolong. Tapi ada satu yang boleh menolong. Apa dia? Syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata orang kafir Quraisy? Khasira Suhaib. Suhaib sudah rugi. Suhaib tak ada untung. Suhaib sudah kehilangan harta bendanya. Manakala Nabi hijrah dari kota Makkah ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah, Suhaib hidup sebatang kara, tinggal harta benda, tinggal anak dan rumah. Tapi apa kata Nabi manakala mendengar berita itu disampaikan? Ya Rasulullah, ada seorang pemuda, bukan orang Arab, bukan orang Quraisy, dia orang Rom, namanya Suhaib Ar-Rumi. Dia meninggalkan harta bendanya demi cinta kepada engkau. Nabi 3 kali berkata, Rabi'a Suhaib, Rabi'a Suhaib, Rabi'a Suhaib. Suhaib beruntung, Suhaib beruntung, Suhaib beruntung. Walaupun nampaknya rugi di mata manusia, tapi beruntung di hadapan Allah kerana dia sudah menyelamatkan apa yang kita selamatkan dengan mewakafkan tanah untuk sekolah agama, dengan menolong guru-guru agama, mensyiarkan dan mengimarahkan masjid tempat beribadah. Ma'akal tafa'afnaita, yang kau makan sudah busuk. Wa malabis tafa'ablaita, yang kau pakai sudah lapuk. Wa matasaddaqta fa'amdaita, yang kau sedekahkan, yang kau wakafkan, itulah yang akan kekal abadi hingga hari esok. Hari ini kita berjumpa dengan orang-orang yang katanya amat sangat smart, cerdas, pandai, tapi sebenarnya jahil. Siapa orang yang pandai itu ya Rasulullah? Rasul menjawab, Al-Kayyisu, orang yang pandai, orang yang smart, orang yang cerdas adalah mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Dia menundukkan hawa nafsunya, dia menghilangkan keinginan dunianya, dan dia berpikir apa yang aku dapat nanti selepas kematian datang. Idza matal insan, dalam sahih Muslim, bila ada orang menyebut idza mata benu Adam, itu riwayat bil makna. Tapi yang ada dalam hadis, idza matal insan, kalau manusia mati, inqata'a, putus, tapi ada yang tetap mengalir. Apa itu yang mengalir? Waladun salihun, ilmun yuntafa'u bih, sadaqatun jariyah. Jariyah, mengalir walaupun kita sudah mati. Kubur menjadi terang benderang, makam menjadi lapang sejauh mata memandang. Makanya orang mati itu kalau ditanya Allah, hai orang mati, kalau engkau hidup lagi kau nak apa? Orang mati akan menjawab, laula akhartani ila ajalin qarib, bagi aku waktu sekejap saja. Kalau engkau hidup sekejap saja kau nak apa? Mereka menjawab, fa as-saddaqa, aku ingin bersedekah. Orang mati tidak berkata, aku ingin sembahyang. Tidak. Aku ingin haji. Tidak. Aku ingin ke Makkah. Tidak. Mereka menjawab, fa as-saddaqa, aku ingin bersedekah. Mudah-mudahan kita termasuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang rajin mengikuti sunnah-sunnahnya. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf segala kesilapan dan kekhilafan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puan Hajah Siti Mudrikah binti Kerjin. Ala hadhihi niyya al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. La tada' lana dhanban illa ghafartah. Segala dosa-dosa kami ampunkan ya Allah. Wala aiban illa satartah. Segala aib cacat kami tutupi ya Allah. Wala dainan illa qadaitah. Hutang piutang kami, tolong kami melunasi membayarnya ya Allah. Wala raghiban illa anjabtah. Berikan anak-anak yang soleh dan solehah. Wala maridan illa syafaitah. Yang sakit berikanlah kesembuhan, kesehatan ya Allah. Wala mayyitan illa rahimtah, yang meninggal dunia curahkan rahmat kasih sayangmu ya Allah.
wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirati laka ridha wa lana fiha salah illa qadaitaha wa yassartaha. Segala hajat dunia, hajat akhirat baik bagi kami, maka tunaikan, tolonglah kami supaya tertunai hajat itu ya Allah. Rabbana ighfir lana dzunubana, ampunkan dosa kami, wali abaina, ayah kami, wali ummahatina, ibunda kami, wali azwajina, pasangan hidup kami, wali dzurriyyatina, anak cucu keturunan kami, wali man hadarana, semua yang hadir ini, maka ampunkan silap salahnya ya Allah. Wali man ghaba anna, yang tak dapat hadir karena udzur syar'i, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah ولا تختم علينا بسوء الخاتمة وصلى الله على سيدنا ومولانا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.